Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Arti sifat ma'ani, nggih. Arti sifat ma'ani, anu kotak yang segi empat kotak. Arti sifat ma'ani yaitu tiap-tiap sifat yang maujud, yang berdiri kepada zat, yang maujud, mewajibkan zat bersifat satu hukum, yaitu sifat maknawiyah adanya. Nah, jadi sifat ma'ani ini adalah sifat maujud, jar. Nah, berarti sifat tuh ada tiga. Semalam ada sifat hal, ada sifat ibarat, ada sifat maujud. Kita maumpati di kitab Habib Usman Batawi. Kalau alih bahasa sama ini. Sifat nafsiyah disebut sifat haliyah. Nggih, sifat ibarat itu disebut sifat adamiyah. Kemudian sifat ma'ani disebut sifat wujudiyah. Sifat wujudiyah itu apa, Guru? Nah, sama ini pulang. Sifat wujudiyah itu ada di mata, ada di hati. Ada di mata, ada di hati. Berarti sifat wujudiyah ini lalawanan sifat adamiyah. Kalau adamiyah, kadada di mata, kadada di hati. Nah, jadi tiga macam aja. Ulun ulang lah, ulun ulang. Ada sifat adamiyah. Adam itu kan artinya kadada, asli kadada. Kadada di mata, kadada di hati. Itu disebut namanya sifat salbiyah. Sifat salbiyah. Karena sifat salbiyah itu ya sifat adamiyah. Gitu ta. Menafikan sesuatu nang kada layak di Tuhan. Sebenarnya kada dinafiakan gin sesuatu itu nang kada layak tuh dasar kadada di Tuhan. Cuma manusia kalimpatan pintar memadahkan Tuhan dua, memadahkan Tuhan tiga. Tuhan tuh kada diisaakan gin, Tuhan tuh Maha Isa. Tuhan itu kada disuciakan gin, Tuhan tuh Maha Suci itu nah. Cuma karena manusia kalilimpatan pintar, dinta. Nah, jadi sifat adamiyah itu kadada di mata, kadada di hati. Nah, malam ini kita belajar sifat ma'ani. Sifat ma'ani itu pepalingan adamiyah. Ada di mata, ada di hati. Ada nang di tangah-tangah. Kadada di mata, kadada di mata, cuma ada di hati. Ya nang sifat nafsiyah semalam. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu sifat ma'ani ini kaya sifat putih. Dinta. Anu, lihat baju ulun. Baju ulun warnanya putih. Putih itu sifat kada? Nah, si putih ini namanya sifat wujudiyah. Ada di mata, ada kalau di mata pian putih. Munnya kadada kada melihat ta? Dinta. Dan ada di hati. Putih itu ada di hati. Dan ada di mata. Dintu jua kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam yang tujuh ma'ani itu kaya sifat putih. Ada di mata, ada di hati. Cuma lau kusyifa annal hijab. Seandainya dibukaakan kita hijab, la ra'ainaha, niscaya kita melihat sifat kudrat Tuhan, melihat sifat ma'ani Tuhan. Dinta. Seandainya dibukaakan hijab tah, melihat kita. Nah, sama itu. Nah, kita lihat di bawah sifat ma'ani yang bulat-bulat. Sifat ma'ani ada tujuh. Nggih, ada bulat halus. Yang pertama sifat kudrat. Sifat kudrat. Sifat kudrat, sifat ma'ani. Ingatakan kudrat itu gawiannya dua. Ijad dengan i'dam. Maadaakan lawan maniadaakan. Itulah gawian kudrat. Maadaakan lawan maniadaakan. Apabila kita masuk ke dalam ijad, maadaakan, timbul di hati kita raja. Raja tu harap lawan Tuhan. Apabila kita memandang kudrat Tuhan, pintangan i'dam, a'dama yu'dimu i'daman, meniadaakan, timbul di hati kita khauf. Jadi raja dengan khauf itu amalan kudrat. Mudahan kita jadi Abdul Qadir. Amin. Abdul Qadir, Qadir itu kan ngaran Allah. Nah, itu. Jadi siapa yang meyakinkan di hatinya Allah itu kuasa, maha kuasa, timbullah di hatinya dua sifat. Napa sifatnya ya? Pertama, harap lawan Allah, raja. Yang kedua, ada khauf, takut dengan Allah. Gitu ta. Karena Tuhan kuasa, kuasa maadaakan, kuasa meniadaakan. Gitu ta. Kuasa maadaakan, kuasa meniadaakan. Gitu. Kita nang berasa banar biasanya khauf dengan raja nih di atas pesawat. Mun suah naik pesawat nih lah, anu dulu, yang suah dulu, yang kada suah dihayal aja. Nggih, ilmu zauk, ilmu rasa. Jadi urang naik pesawat itu khauf dengan raja tuh dasar timbul. Apalagi bubuhan pilot, inya pengumuman. Anu jar, tolong kembali ke tempat, kuatkan sabuk pengaman, kita masuk cuaca buruk. Uma ai pian, pesawat tuh dasar baguyang nang kaya apa motor teranjah lubak. Pian melihat ngitu kada gagampangan, tajuhut Yasin. Tajuhut Yasin. Nah, timbul kalo di situ ada khauf. Inya munnya mau ada takutan, takutan gugur. Takutan gugur, lalu tajuhut Yasin. Ya kalo tabaca zikir. Ketika kita tabaca Yasin, timbul raja. Nah, dinta timbul raja. Artinya sama ini, mudah-mudahan berkat surah Yasin, mudahan salamatan. Jadi di dalam pesawat itu berasa banget rajanya. Rajanya, raja dengan khauf itu timbul. Sama aja aku di mobil, sama aja jua. Di mobil tuh sama. Itu tuh. Apalagi supir laju banget. Itu tuh kayak Pantanina Rossi kan laju. Uma, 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 ai pian, ha? Itu tuh keluar biji tasbih. Betahlil paling mutar. Nah, di teta. Ulun melihat di dalam tafsir, nggih, ngaran di jalan, di lorong ni kita kada tahu, mudahan salamatan, amin ya Allah. Gitu. Cuma itu pang, khauf dengan raja tuh harus ditanamkan di hati. Gitu. Man qara'a, siapa yang membaca arba'a suwarin, empat surah. Empat surah itu surah An-Nasr, Idza Jaa Nasrullahi wal Fath, kemudian Al-Ikhlas, Qul Huwallahu Ahad. Nggih, ikhlas itu kan artinya selamat. Khalas, khalas. Khalas itu selamat jua artinya. Mbah tu pulang Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq, kemudian Qul a'udzu birabbin nas. Dinta. Tabat yada kada dibuat. Kalau kita susun tuh kan seharusnya An-Nas naik ke atas Al-Falaq, naik ke atas Al-Ikhlas, naik ke atas Tabat Yada lah. Ya kalau Tabat Yada naik ke atas An-Nasr, Iza Jaa Nasrullah. Anu lima surah. Nah, potong Tabat Yada supaya nyaman maingat. Dinta. Jadi barang siapa man qara'a arba'a suwarin, membaca empat surah yang ulun sebutakan tadi di dalam kitab tafsir, raja'a, inya bulik, bulik dari musafir tuh. Raja'a saliman ghaniman. Inya buliknya saliman, saliman tuh salamat. Bahkan ghaniman, inya membawa ganimah, membawa keuntungan. Ya, dinta. Jadi hidup nih bagus saja ada khauf, ada raja. Mengapa gerang? Supaya hati ini buliknya ke Tuhan. Sama itu. Karena kan kita ya, yang kuasa tuh kan Allah aja. Yang kuasa tuh Allah aja. Gitu. Jadi sama itulah amalan kudrat Allah itu ijad, Allah itu i'dam, Allah itu maadaakan, Allah maniadaakan, Allah mematikan, Allah menghidupkan, Allah menyugihakan, Allah memiskinakan, Allah itu mengangkat, Allah itu merendahkan. Jadi takut itu pasti ada, raja pun ada. Itulah amalan kudrat sama itu. Anu mudahan hidup jangan putus asa, amin. Hidup jangan putus asa. Cinta. Al mustahil indana mumkinun indallah. Sesuatu tuh mustahil di sisi kita, cuma mungkin di sisi Allah. Ya Allah. Cinta. Berapa tahun berkeluarga kada diberi Tuhan anak, bisalah diberi Tuhan anak. Banyak banget di dalam tafsir tuh. Banyak banget. Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim, ya kah? Cinta. Banyak nang kaya itu ta. Artinya contoh-contoh tuh. Artinya apa? Mustahil indana mumkinun indallah. Mustahil ujar kita, kada mustahil ujar Allah. Kesimpulannya Tuhan kudrat. Munnya Tuhan kudrat, maka kita jangan putus asa. Nya Tuhan tuh bisa jua handak melihat doa kita, mendengar doa kita, handak melihat usaha kita. Nya dinta. Dinta. Handak mendengar doa kita, dinta. Munnya dibari kena ampih. Tuhan handak mendengar saban malam itu nah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tuh Tuhan handak mendengar. Dinta. Lawan Tuhan handak melihat usaha kita. Jadi oleh karena itu berdoa jangan ampih, berdoa tuh jangan ampih. Yang kedua, berusaha pun jangan putus asa. Ingatakan Tuhan itu kudrat. Gitu. Kita sangka baik ja lawan Tuhan, sangka baik lawan Tuhan. Gitu. Bahari, bahari lagi dahulu. Jadi abah guru tuh cuci darah di Ulin. Jadi waktu itu ulun umpat hadir di rumah sakit Ulin kan, hadir. Jadi waktu itu maghrib itu sembahyang hajat, baca Yasin, baca salawat kamilah. Nah, dinta tuntung mendoakan sidin mudahan sehat. Imbah tuntung itu keluar, ada nang membawai, ada orang, kita orang Sekumpul nih jua membawai. Jadi jar orang Sekumpul tuh anu manui ulun ada kakawanan santri lagi pundukan dinta. Sorang pundukan ja jua. Anu jar iringi jar. Jadi jar kita ka mana? Ah, punya iringi aja jar. Iringi, punya iringi aja. Iringi ai. Oh, sakalinya keluar ke pinggir jalan, anu, singgah ke Lamongan. Bah, makanan Lamongan, kalau yang di pinggir jalan tuh nang gambar buaya, gambar ular, gambar itik, ada gambar buaya, Bang. Nah, jadi makan. Nah, sakalinya waktu makan tuh pian ada kakanakan betiga. Kakanakan betiga, nang kaya ini nah. Nah, nah, ini berdua sudah, mana seikungnya lagi nih? Deda. Nah, dinta. Jadi ada seikung nang tukang gerincai, seikung nang benyanyi inya. Dinta, tuku panta tuh diulahnya gerincaian. Dinta seikung benyanyi, seikung cibuk di tangan. Cuma suaranya bagus. Jadi waktu itu ulun ada duit, ada duit di kantong beberapa ribu, handak membari nih. Cuma ulun kada handak membari. Karena munnya dibari, ampih benyanyi. Ulun kepingin mendengar suaranya inya benyanyi itu nah. Barangkali dintu jua kita lawan Tuhan. Mangapa kita berdoa lawan Tuhan belum kabul? Anu, Tuhan tuh himung mendengar doa kita tuh himung. Mudahan jangan putus asa. Ya manusia ini terkadang imbah meminta rasa lawas ampih meminta mahampas ke risalah amaliyah. Jangan. Jangan. Ampih berikhtiar, berusaha, jangan. Tuhan sanang banget melihat kita iftikar tuh nah, tajallul, kita nang rasa hina, rasa hamba tuh himung. Bahkan nang kita nang berdoa tuh lalu kabul. Nah, ngintu nang bahaya kalau ku istidraj, dilanjur Tuhan. Mudahan jangan putus asa. Jangan putus asa. Jangan ampih berdoa, jangan ampih berusaha. Allah senang mendengar doa kita saban malam. Allah himung melihat gawian kita nang berusaha gitu. Jangan putus asa. Nah, satu sudah kudrat. Turun ke bawah. Kemudian sifat ma'ani yang kedua iradat. Iradat pulang. Gitu. Iradat Tuhan tuh dua jua. Sama kudrat dua. Napa guru? Duanya takhsisul khair dengan takhsisus syar. Takhsisul khair, Allah menentukan nang khair, yang baik. Dan Allah jualah yang memutuskan, menentukan yang jahat. Oleh karena itu kan ada qadar baik dan qadar jahat datang dari Allah Ta'ala. Nah, coba kita lihat iradat lah. Nggih. Iradat tuh tiga macam lawan makhluk. Ternyata ketiganya takumpul ke kita. Hebat jua kita manusia nih lah. Cocok kita nih jadi khalifah fil ardi itu cocok. Nomor satu. Yang pertama ada iradatus syar. Iradatus syar itu artinya menghendaki kajahatan. Gawiannya tuh dalun mudilun, sasat menyasatakan. Dasar kaya itu gawiannya. Anu sudah disetting. Munnya salah berilaan. Disetting di apa lagi ta bahasanya ta? Di apa? Didesain gitu. Handak jua bahasa laut. Cuma nggih, kita tinggal di darat, cuma sakali-kali lah bahasa laut. Didesain, disetting, urang itu dasar dikahandaki Tuhan, jahat ja hidup. Napa garang? Sasat lawan nyasatakan urang. Siapa yu makhluknya yu? Iblis. Iblis. Saraku aja tuh kan. Punya iblis itu dikahandaki Tuhan. Iradat lo ta? Ditakhsis Tuhan. Si iblis itu dasar dikahandaki Tuhan, inya iradatus syarri faqat. Inya menghandaki jahat ja hidup. Itulah iblis. Gitu ta. Satu. Ada nomor dua, iradatul khair faqat. Dikahandaki Tuhan baik ja. Ini baik ja gawiannya. Baik ja gawian ta. Munnya sujud, sujud sampai kiamat. Munnya rukuk, rukuk sampai kiamat. Munnya tasbih, tasbih sampai kiamat. Istighfar, istighfar sampai hari kiamat. Memintakan umat Nabi Muhammad. Itu ja amalannya nya. Siapa tuh ya? Malaikat. Nah, jadi malaikat nih papalingannya iblis. Iblis ini dikahandaki Tuhan iradatus syar faqat. Kalau malaikat iradatul khair faqat. Ada lagi saikung makhluk Tuhan. Napa yu? Iradatus syahwat faqat. Menghandaki syahwat aja. Gawiannya makan, minum, kawin, imbah kawin taguring, guring. Makan, minum, kawin, guring. Makan, minum, kawin, guring. Wis toro mangan, mangan toro. Nah, itu kan. Siapa ngitu ta? Binatang. Bubuhan kucing, bubuhan sapi. Berarti inya ada iradat ta. Cuma iradat syahwat faqat. Ternyata yang ketiganya ini, nang tiga itu, nang ketiga, nang iradatus syar, nang iradatul khair, iradatus syahwat dituyuk Tuhan di dalam kita. Di awak kita nih. Oleh karena itu di dalam kitab Sawi Jalalain juz 1, di awak kita manusia nih ada tiga kekuatan. Ada quwwatun aqliyah, timbullah iradatul khair. Mudahan akal kita manang, amin. Tuhan unjuki akal. Nah, ketika diunjuki akal, di situlah ada iradatul khair. Handak bangun malam, handak baca Quran, handak basadakah. Berarti akalnya main. Akal main. Nah, tu malaikat tuh. In hadza illa malakun karim. Tidaklah itu Yusuf kecuali malaikat. Berarti manusia ini bisa jadi malaikat. Munnya menolongi urang malaikat. Tuh guru kita tuh malaikat kita, tuh abah mama tuh malaikat kita. Siapa yang menolongi kita, itulah malaikat kita. Ya Allah. Nah, berarti ada di diri kita nih malaikat akal. Yang kedua ada quwwatun ghadbiyah. Quwwatun ghadbiyah. Ghadbiyah tuh marah. Sifat ular, reptil. Ya kalau menampar, membunuh. Ya Allah, memperkosa. minuman, maubat. Pokoknya nang jahat-jahat ja pang gawiannya. Nah, berarti di awak kita ada sifat syaitaniah. Paham, insya Allah? Jadi ada iradatus syar. Gatbiyah tuh, Pak. Gatbiyah. Nah, yang ketiga, ada namanya quwwatun syahwatiyah. Kuat syahwatiyah, ya sifat binatang, hayawaniyah tadi teh. Nah, yang kita handak makan, handak minum, handak kawin, handak guring, itu sebenarnya sifat hayawaniyah. Gitu. Oleh karena itu kada aneh, coba kita tiring lah. Kita lahir itu 3 bulan atau 4 bulan, kakanakan itu betiharap. Nah, ketika kakanakan betiharap, inya itu mulai bajalan di parut. Anu, bakunyung di lantai. Bakakat, bakakat, marayap, bakakat. Pian sadar kada sadar, berarti manusia itu jenjangnya ada bajalan lawan parut. Biasanya bajalan lawan parut itu sifat siapa? Ular. Itu sifat syaitan. Cuma jangan kena kalau bulik kena maitihi cucu betiharap, ai ular jar, jangan. Ai syaitan maginnya ai jangan, cucu saurang. Gitu. Cuma dulu di manusia tuh ada itu tuh. Pian sadar kada sadar kaya itu kita ta. Gitu ta. Napa nyawa nih jar, urang ditampiling jar, kasasaitanan jar. Nah, berarti manusia tuh bisa tuh kasasaitanan. Gitu ta. Kasasaitanan tuh kan urang ditampilingi itu. Nah, berarti alladzi yuwaswis fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Saitan tuh ada jin, ada manusia. Berarti manusia bisa jadi saitan. Ini nih jadi kita duduk badidangar-dangar nih nah. Mudahan kita jangan jadi syaitan. Ya Allah, kisingnya aja manusia. Kisingnya manusia, sakalinya batinnya syaitan. Ngintu nang kita nang ini nang kita nang banyak maksiat tuh yang ini nih karakternya nih nah. Kita suruh bataubat tuh yang ini nih. Nang minuman, maubat, berjinah, mancuntan tuh yang ini ampunnya nih. Nang sifat nang gatbiyah ini nih, sifat nang syaitaniah itu ada di awak. Nah, dienta. Kada lawas batingkaung. Pian sadar kada sadar, batingkaung itu mirip lawan apa? Mirip lawan kucing. Mirip lawan sapi. Batis apa? Batis ampat. Nah, berarti ada kalau sifat hayawaniyah. Lalu kita berdiri batis dua pulang. Kita nih berdiri batis dua, bukah. Cuma kakanakan tuh kada berim lagi. Nah, itu tuh. Bukah aja hidup, rimnya kadada. Yang terjuremba tuh itu tuh. Nah, dinta. Nah, bukah kaki dua tuh hanyar jadi manusia. Gitu. Cuma itulah jenjang kita. Jadi mudahan kita nih orang nang berakal. Jadi sifat subaiyah, sifat hayawaniyah, sifat malakiyah. Jadi ada di awak kita. Cuma itulah kehendak Tuhan. Jadi kita nih yang luar biasanya, kita manusia nih diunjuk Tuhan pilihan, berikhtiar, berikhtiar. Kita nih pilihan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pasti pilihan. Sembahyang kada. Sembahyang kada. Sembahyang kada. Sembahyang kada. Kan pilihan tuh. Atau sama ini, kada sembahyang. Kada sembahyang. Itu nyata kada sembahyang. Bedahulu kada. Ngalih jua. Ha, diteta. Tang kada sembahyang. Berarti akalnya kalah dapat nafsunya. Jadi kita nih, kita bukan syaitan. Kita bukan sapi. Ya kah? Kita bukan malaikat. Cuma si kita ini bisa berubah menjadi malaikat. Kita bisa berubah menjadi binatang dan kita pun bisa berubah menjadi syaitan. Tergantung pilihan kita. Menjalim orang, berbuat baik ke orang, mudahan paham insya Allah. Nah, dintu. Itulah kehendak Allah. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Tidaklah engkau berkehendak kecuali itu pasti kehendak Allah. Jadi iradatul abdi muqayyadatun ala iradatillah. Kehendak seorang hamba pasti tergantung di dalam kehendak Allah. Minta hidayah lawan Allah. Minta taufik lawan Allah supaya hati kita ini selalu iradatul khair. Amin. Nah, itu. Nomor tiga, sifat ma'ani yang ketiga adalah ilmu. Ilmu. Allah Ta'ala itu tahu. Tahu gawian baik, tahu gawian jahat. Tahu gawian baik kita, tahu gawian jahat kita. Mudahan dosa diampuni Allah. Amin. Timbul amalan dua buting jua. Napa amalannya yo? Inggih, targib dengan tarhib. Targib itu artinya sanang beribadah. Senang, gembira beribadah ni, gembira. Ni nang belajaran ni nang mudahan rami, amin. Mudahan kita diberi lazzatul ilmi. Mudahan kita diberi rajatul ibadah. Yang terakhir, mudahan kita diberi lazzatul ma'rifah. Ketiganya itu jadi satu, menjadi lazzatul iman, halawatul iman, manisnya iman. Iman tuh manis. Di mana nampak? Di ilmu. Jadi mudahan mengaji ni rami. Mengaji ni rami. Rami mengaji. Gitu. Anu, ibaratnya sajam, labih sajam gin kada apa-apa guru ai. Itu rami. Lain nang kada rami ni gelisahnya. Guru tuh kayaknya munnya limpat pada sajam. Itu pang, cangang ka muha guru ta. Dalam hati pabila ampihan. Ah, berarti belum diberi lagi lezat ilmu tuh, belum lagi. Apa jar arwah kai bahari, lazzatul ilmi fauqa kulli lazzatin hattal jima', jar sidin. Ya, nang Imam Nawawi kada sing kawinan tuh, itu tuh keasikan mengaji ja hidup. Nah, ninta, lezat ilmu itu lebih nyaman daripada segala lezat nang lain. Itu, anu, mudahan diberi. Mengaji ini rami gitu nah. Itu kada nang gelisah ada. Gitu. Anu, jar guru kita pengumuman isuk libur. Masa kita hatinya mendengar libur. Lain nang kada rami. Yes, jar. Nah, itu tanya kaimungan libur tuh. Rupanya mengaji tuh balas aku. Lain, lain, lain. Ini kada menyinggung siapa-siapa, masing-masing merasa asam jener jar urang bahari. Siapa merasa benar. Nah, itu tuh dirasa-rasa ta. Inta. Mudahan lezat ibadah dirasani. Gitu ta. Kita diberi lezat ilmu leh, belajar ni ulun rami. Cuma terkadang lezat ibadah belum diberi. Buktinya kita hanyar membaca Quran tiga lembar, memikirakan sadaqallahul azim sudah. Ya Allah, hanyar nang dua kali beimam, anu, imam membaca doa tarawih. Ya Allah, berarti 8 rakaat lah. Menggawil ke cucu, "Cok, berapa kali beamin lagi, jar." Berarti kita ibadah tuh belum lezat. Kita mudahan menghendaki ibadah tuh lezat. Lezat. Kita berdoa gin terkadang kita kada lezat. Kita melihat bebuhan habaib, apalagi nang di Tarim, di Hadar. Doa Al-Habsyi, apa doa Al-Habsyi? Berapa lambar yo doa Al-Habsyi? Itu dalil menunjukkan orang habaib, bebuhan orang Tarim itu berdoa lawan Tuhan tuh rami. Kalau kita lain, kita berdoa mulai talinga, kepanjangan doa orang, turun ke dada. Imbah ka turun ke bahu, turun ke dada, turun ke lintuhut. Imbah tu lintuk salajur. Anu, hilang gairah. Ini kada menyinggung, kada berhadapan. Han, Bu Untung, kadada kalau lezat nang dintu, sebuting lagi. Mudahan lezat ma'rifah lawan Tuhan. Ini nang dicari urang nih. Ini urang kada kapingin mati dulu. Kada kapingin mati urang bahari. Napa garang handak memperdapati nang lezat ma'rifah nih nah. Mautul insan ba'da an kabura wa arafa rabbah khairun min mauti tifli walau dakhalal jannah bighairi hisab. Mudahan kita ma'rifah lawan Allah. Ngini nang dicari urang. Han. Jadi sekali lagi ilmu itu melahirakan targib dengan tarhib. Senang beribadah, anu, takutan maksiat. Karena Tuhan tahu. Tuhan tahu. Kudrat amalannya apa tadi? Raja khauf. Iradat amalannya apa? Sabar. Syukur. Jadi pintangan takhsisus syar, kehilangan sandal, kehilangan hilim, sabar, kebanjiran, sabar. Sabar. Itu kehendak Allah tuh. Inta takhsisul khair, dapat duit, sehat, panjang umur, itu syukur gitu nah. Jadi kudrat iradat, raja khauf, iradat sabar syukur, ilmu targib dengan tarhib. Ke sebelah. Kemudian yang keempat sifat ma'ani, sifat hayat. Hayat itu artinya hidup. Mudahan hati kita hidup, amin. Hayat itu ada dua. Ada hayatun nafs, ada hayatul qulub. Ada hayatul jismi atau badani, ada hayatul qalbi. Oleh karena itu cocok Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu Nabi Muhammad nang maambili siapa? Jibril lawan Mikail. Jibril itu disebut malaikat hayatir roh, malaikat kehidupan roh. Mengapa malaikat Jibril disebut hayatur roh? Karena malaikat itu gawiannya membawa wahyu. Wahyu itu isinya ilmu. Hayatul qulub bil ilmi. Hidupnya hati lawan ilmu. Jadi Jibril itu membawa wahyu, membawa ilmu. Berarti Jibril membawa kehidupan hati. Mudahan paham. Mudahan katuju badedangar. Hati ini munnya katuju badedangar nang kaya apa ja karasnya, insya Allah lunak. Hati ini kaya apa ja matinya, insya Allah hidup. Hidup. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Ya Hayyu ya Qayyum. Mudahan katuju badedangar ilmu, amin. Nih hayatul qulub. Jibril tukang bawa. Yang kedua ada namanya hayatul badan. Nih jasmani kita nih. Siapa malaikatnya? Mikail. Mikail tuh tugasnya membagi apa? Rezeki atau menurunkan hujan. Kadada hujan, kadada banyu. Munnya kada banyu, kadada nang tumbuh beras, jagung, dada. Jadi oleh karena itu malaikat Jibril, Mikail, Ijrail pencabut nyawa. Jibril, Mikail. Mikail itu tukang bagi hujan, tukang bagi rezeki. Jibril hayatul qulub, Mikail hayatul jismi. Mudahan paham insya Allah. Gitu. Mudahan paham. Jadi oleh karena itu inilah kita hidup, ada badan, ada roh. Badan handak hidup, bawa makan, bawa minum. Hati pun sama, mun handak hidup, hati dibawa badedangar. Gitu. Ini nang kita nang magrib-magrib duduk mahadang isya ini nih. Ini namanya memberi makani hati. Mudahan hati ini tabuka baibadah. Amin. Nang nyata dulu baamal baibadah, paham kah kada paham kah, maamalakan kada maamalakan kah, mudahan kita di akhirat sugih. Ini berkat nang duduk badangar-dangar semacam ini nah. Inta. Nya wirid tu kada Quran haja, haja. Wirid itu kada salawat haja, haja. Wirid tu banyak, termasuk duduk mengaji. Jadi duduk mengaji ini mudahan jadi wirid hidup, niatan hati mudahan sampai ke mati. Amin. Jangan ampih kita mengaji. Jangan ampih. Punya niat mengaji. Nah, tu hayat. Kemudian pulang yang kelima, sama. Sama mendengar kah? Nah, mendengar. Napa nang didengar Tuhan? Aqwal. Segala perkataan kita. Dinto. Nah, timbullah kita, mudahan kita kawa hifzul lisan, menjaga muntung, amin ya Allah. Kaya apa cara menjaga muntung? Jaga muntung tu dua buting ja. Kaya apa caranya? Jangan menyambat nang kada baik, sambat nang baik-baik. Nah, selesai. Inta. Mudahan katuju baca Quran. Mudahan katuju baca salawat. Nya munnya Quran salawat dibaca, insya Allah kada mau menyambati urang. Urang menyambati urang tu tanda kada baca Quran. Nya kada mau talapis muntung. Muntung ni munnya mau baca Quran, maulah menyambati urang. Kada mau. Urang menyambati urang tu tanda kada baca Quran. Mantiknya tu di intu ta. Inta. Nya hulu hilir tu tapisah. Hulu hilir tu tapisah. Urang tu munnya di hulu berarti kada di hilir. Munnya di hilir berarti kada ka hulu. Muntung ni munnya katuju bebacaan berarti kada mau nyambati urang. Munnya menyambati urang tanda kada bebacaan. Jadi cara memelihara muntung kaya apa? Gunaakan muntung ini carii kalimat-kalimat thayyibah. Kalimat-kalimat nang bagus tu carii. Salawat kah, jikir kah, tasbih kah, tahlil kah. Jadi, Tuhan Maha Mendengar. Kemudian yang keenam, basar. Basar artinya melihat. Napa nang dilihat? Nah, af'al kita, ahwal kita, hati kita. Kita. Mudahan jangan panyarikan, amin. Mudahan jangan pamalar, amin. Tuhan melihat hal hati kita. Kita. Yang terakhir, yang ketujuh, kalam. Kalam itu artinya berkata-kata. Ujar Habib Usman Betawi semalam, amalannya ketujuh membaca Quran. Nah, jadi sifat ma'ani nang tujuh itu adalah sifat wujudiyah. Ada di mata, ada di hati. Sifat nang tujuh ta. Nah, kita berpindah ke sebelah. Arti sifat maknawiyah, yaitu hal mirip sifat nafsiyah. Coba jingok. Sifat hal yang sabit bagi zat bersifat maknawiyah dikarenakan dengan sifat ma'ani, maka jadilah keduanya berlazim-laziman adanya. Talazum. Talazama, yatalazamu, talazuman. Talazum tu panahakan dua. Ada lazim, ada malzum. Coba, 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 coba. Talazum pundukan nih, pundukan. Gitu. Atau pian bahasa Indonesia boleh juga. Talazum. Talazum tu panahakan dua. Pertama lazim, kedua malzum. Ambil kudrat, ambil iradat, kita rasuk. Umpat batakun lawan pian, kudrat itu lazim malzum? Ulun ulang, ulun ulang, ulun ulang. Inya kan ada ma'ani, ada maknawiyah. Kalau ma'ani, ma'ani contohnya kudrat. Kalau maknawiyah contohnya qadir. Ada kalo? Qadir. Kudrat, coba jingok sifat ma'ani. Ada kalo ma'ani, ada kalo kudrat. Sifat maknawiyah jingok bulat-bulat. Ada kalo qadir. Nah, cobaan pang kita andaki. Kudrat itu pertanyaan ulun lazim malzum? A lazim, B malzum. Munnya dapat 100.000. Ambil lawan abah masing-masing. Itu kada jadi memberi ngarannya. Kudrat itu lazim malzum? Jawabannya malzum. Coba catat pian pintangan kudrat tuh. Kudrat tuh andaki malzum. Berarti qadir lazim. Lazim. Ampun maaf nih, ini jakanya bahaharatan nih lah. Mana haratnya lazim lawan malzum? Harat malzum buntung ai. Itu harat malzum, malzum tu isim maf'ul. Urang yang dilazimi. Kalau lazim tu isim fa'il. Urang yang malazimi. Ulun umpat batakun lawan pian, mencintai lawan dicintai, kira-kira pian pilih yang mana? Mencintai isim fa'il, dicintai isim maf'ul. Kira-kira mencintai lawan dicintai handak mana ya? Nyaringi saikit. Ini masalah cinta nih. Seharusnya semangat. Mencintai lawan dicintai pilih mana? Pasti pilih dicintai. Mengapa gerang? Karena dicintai itu nyaman. Lain mencintai. Kalau mencintai pasti bakurban. Sudah paham? Nah, dintu tu buntung ai sama ini. Mengapa urang alim tu disambat alim? Di Sarah Sitin ada, al-alim man yattasifu bil ilim. Buka Sarah Sitin. Al-alim Mukaddimah sakali. Al-alim man yattasifu bil ilm. Urang alim itu adalah urang yang bersifat dengan ilmu. Ba-nya tu ba sababiah. Sababiah bagi kita. Kalau Tuhan jangan dipadahkan sababiah, Tuhan tu talazum tadi. Lazim malzum, bukan sabab musabab. Anu beadab lawan Tuhan. Dinta. Mengapa orang itu disebut qadir? Karena di dirinya ada kudrat. Sudah paham? Mengapa orang itu disebut alim? Karena di dirinya ada ilmu. Coba kadada ilmu. Kawalah dipadahkan orang tu alim? Dada. Karena ada ilmu itulah orang tu disambat alim. Karena ada kudrat itulah orang tu disambat qadir. Jadi qadir itu menggiring, ketika ada ilmu di dirinya, maka orang itu alim. Ketika ada kudrat di dirinya, maka orang itu qadir. Hayyun, hayyun. Hayyun itu orang hidup. Mengapa orang itu disebut hayyun? Karena di dirinya ada sifat hayat. Coba hayat kadada. Kawalah dipadahkan orang tu hayyun? Nah, dinta. Mudahan paham, insya Allah. Dinta. Itulah perbedaan antara sifat ma'ani dengan sifat ma'nawiyah. Nah, cuma pian ada catatan lah. Qadir, murid, alim, hayyun. Nang ampat buting tu ulah sebuting. Sret. Itu disebut di kitab Kifayatul Awam atau Hudhudi, itu disebut namanya usulu wujudil alam. Asal adanya alam, langit bumi jadi mencungkung, dan makhluk di langit, makhluk di bumi jadi mencungkung gara-gara ada qadir, murid, alim lawan hayyun. Ya kita nih, nih. Cobaan Tuhan mati, kadada kita. Cobaan Tuhan kada qadir, kadada kita. Cobaan Tuhan kadada murid, kadada kita. Cobaan Tuhan kada alim, kadada ilmunya maulah, kadada kita. Jadi nang ampat buting itu adalah usulu wujudil alam. Nah, adapun sami dengan basir dengan mutakallim, seret, ulah sebuting jua. Nang Tuhan tu nang mendengar, Tuhan tu melihat, Tuhan tu mutakallim. Itu usuli salahil alam. Asal bagusnya alam. Alam ini jadi bagus karena ada Rabbil Alamin. Urang nang Rabbil Alamin pasti mendengar. Urang Rabbil Alamin pasti melihat. Urang Rabbil Alamin pasti mutakallim. Tukang jaga tu kada mau picak. Supir tu cobaan picak, rujuk terujuk napa kata. Mudahan paham, insya Allah. Jadi langit bumi jadi ada karena ada kudrat, iradat, ilmu, hayat. Mengapa bumi baik? Mengapa langit baik? Kadada hancur. Ada tukang jaga. Urang nang tukang jaga pasti samiun, basirun, mutakallimun. Mudahan paham, insya Allah. Amin. Gitu. Nah, kemudian adapun yang harus pada Allah Ta'ala, halaman 9 inggan situ. Inggih, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khotimah. Amin.